ka chnong Rymbai, kat kiwa ye u ap u sñiaw lyngba kani ka jingpynkor pynsawa. Lada em phi ha yung ha sem, lada em phi ha dukan ha yukdoh, lada em phi nu nu thaw la sñiawbha ya ap ya kani ka jingwan pynkynmoo yong i ya phi, hei jingyatoh wa kani ka election procession kawa i lai na kawi ka chnong cha kawi ka chnong. Khublei chibun ya ka dorbar chnong Rymbai kawa da e i kani ka permission ha kawa pynman i ya kani ka election procession kawa da sdang neitæ na Ladrymbai Dongwah, kawa pteiñ ni na Rymbai chiliang Umchong, wa pynkut i myntu ka sngi chaitai cha Suchen. Waheh chnong wa da e bor i ha kawa u wan pynap pynsñiaw lane u wan pynkynmoo ya phi kam ki paidbah wa ha ka dien kani ka jingwan pynche paidbah ka yong i cha ki 64 tylli ki chnong, ha kawa da wan i leh ha kani ka chnong ka yong phi. Tylli kitu ki mat krehkaam ka yong i, lada u Blai wai wa i ka laad ka luti, u e i ya kani ka jingchakri kawa bha tam ya phi u paidbah nongchong. Kitæ ki jingmut, em chibun kitæ ki plan ha kawa u pynkylla dur ya kani ka chnong Rymbai. O skhet lada pait i ha chnong Rymbai, chnong Myndihati, chnong Wapung, ha kini ki dur kawa na khmat, yoo i kam rap ku, kam rap hoi, kam rap pai. Hynrei lada pait i cha ki kyndong kyndrot, lada i pait i cha kitæ ki man yung man sem, lane ha kitæ ki man chnong man thaw, dang emkaam i chibun katæ ka jingkylla kawa u rah i neibynta ka jingbit ka jingbiang yong ki paidbah nongchong chnong. Tæ lyngba yong kani ka por kawa i yoh i ya kani ka permission ha kawa u lai ya kani ka procession, wei wam ksai leh ya ka por.